أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Альгьамдулиллагь, къардашларым, Аллагьу Таала бизге онгай берди. Аллагьу Таала бизин сююндюрдю, ниъматландырды. Аллагьу Таала бизге Рамазан айны гелтирди. Гёресиз, уьчюнчю, дёртюнчю гюню Рамазан айны, арив таравигьлар башланды, ораза тутма башладыкъ. Сонг да ай янгыргъаны, гёргени белгили болуп, бир йимик башланды Рамазан ай. Иншааллагь, баракатлы болсун, я Аллагь. Бу Рамазан айны ичинде Аллагьу Таала бизге ибадат этмеге тавфикъ берсин. Ай, гюнагьлардан чайылагъанлардан этсин. Рамазан айгъа янгыз инсан, янгыз Рамазан ай гелмеклигине сююнмеклик булан да савап бар, къардашларым. О саялы айрыча ибадаты, оьнге заманда юрюлмейген, йылда бир ёлугъагъан ибадаты Рамазан ай гелип тура, къардашларым, уьстюбюзге. Биз шу Рамазан айгъа нечакъы бола буса да эдеп, гьюрмет булан юрюмеге тарыкъбыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде шулай айта: عن سلمان رضي الله عنه مرفوعا قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان فقال. Салман деген Пайхаммар алайгьиссаламны асгьабасы айта, радияллагьу ангьу, бизге багъып насигьат эте туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Шаъбан айны ахырынчы гюнюнде шу сёзлени айтды деп айта. Ай, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисин гелтирди деп айта бизге айта туруп: يا أيها الناس، قد أظلكم شهر عظيم، شهر مبارك فيه ليلة خير من ألف شهر، جعل الله صيامه فريضة وقيام ليله تطوعا، من تقرب فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه. Узун гьадис, маънасын эсгерейим, къардашларым. «Гьей инсанлар», — деп багъып сёйледи деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, тангала Рамазан айны биринчи гюню дейген гюн, Шаъбан айны ахырынчы гюнюнде. Муну айта асгьабасы Салман, радияллагьу ангьу. Сизге салкъынлыкъ этди. Ай, салкъынлыкъ къачан эте? Къырыйынгда буса, шулай салкъынлыгъы тюшегенде йимик, ай гелди, ювукъ болду деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Уллу ай, берекетли ай, мубарак болгъан ай, оьзюню ичинде 1000 айдан эсе сыйлы гечеси булангъы ай. Ай, Рамазан айны гьакъындан айта туруп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Оьзюню ичинде Аллагьу Таала сизге ораза тутмакъны борч этген ай. Гечелеринде ибадатгъа турмагъа сизге суннат этген ай. Ким бир яхшы хасият булан, бир яхшы амал булан, яхшылыкъдан бир хасият булан Аллагьгъа ювукълукъ этсе, шо гюн ювукъ болагъан амалны этсе, оьнге айларда бир борч ишни юрютгенде йимик, шолай уллу савап язылагъан ай. Ким бу айны ичинде бир борч ишни этди буса, Аллагь борч этген ишни, башгъа айларда нечик савап языла эди буса, шону 70 кереген артдырагъан ай деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. وهو شهر الصبر. Бу Рамазан ай деп айтып айтагъан ай сабурлукъну айы. والصبر ثوابه الجنة. Сабурлукъну савабы буса Аллагь ягъында женнетдир. وهو شهر المواساة. Бу ай, ай, байлар пакъырлагъа малы булан кёмеклешип, къол узатып, бир-биревге яхшысына, яманына табулагъан, ювукъ этеген айдыр. وشهر يزاد فيه الرزق. Аллагьу Таала ризкъыларын инсанны кёп этеген, артдырагъан айдыр бу ай. Ким бир адамны ораза ачмагъа вакътиси гелген заманда ораза ачдырды буса, оьзюню гюнагьларындан гечдирмекге себеп болажакъ. Бир адамны жагьаннемни отундан азат этген заманда, ай, бир адамны къулдан азат этсе, нечик болур? Шолай савап болажакъ. وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء. Шо ораза тутгъан адамны сен ахшам ораза ачма заманы гелген заманда ораза ачдырсанг, деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шо тутгъан чакъы оразаны савабы сагъа да гележек савабы, ондан, оьзюнден де бир де кемимеген гьалда, деп айтды дей. قالوا يا رسول الله. Бу заманда асгьабалар айтды деп айта, сорады дей: يا رسول الله، ليس كلنا نجد ما نفطر الصائم. Бизин барыбыз да бир йимик, адамны бир тоюндуруп ашатып болар йимик, ораза ачма чакъырар йимик гючюбюз ёкъ чу, я Расулаллагь, деп асгьабаланы бирлери кант этди деп айта. Бу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: يعطي الله هذا الثواب من فطر صائما على تمرة أو شربة ماء أو مذقة لبن. Аллагьу Таала шу мен эсгерген савапны, ай, Шо ораза тутгъан адамгъа чакъы, болар чакъы бирдагъы савапны бережек алай адамгъа бир хурма булан ораза ачдырды буса да, бир сув ичирмек булан сув ичирип ораза ачдырды буса да заманы гелген заманда, яда буса бир азгъына уртлатып сют ичирди буса да, шо савапны бережек деп айтып айтды. Гёресиз, къардашларым, ораза ачмагъа деп, бу да намаз чакъырды, ярыкъ ягъылып гёрдюнг, ораза ачма заманы гелди, артгъа созуп, дагъы да созуп къоялар бу. Созма тарыкъ тюгюл, къардашларым. Гьали деп узат, бир ерде бусанг, олтургъан бусанг. Алып хурманы ёлдашынга узатсанг да савап бар. Ёлавчу оьтюп барамы, шогъар бир сув бердинг, сют бердинг, экмек бердинг, хурма бердинг, бир зат берип ашатдынг шону, шогъар сагъа савап бар. Шо ораза тутгъан адамны сав гюнюнде ораза тутгъан чакъы савап сагъа да бар. Огъар да бир де кемимеген гьалда. Дагъы да бизге багъып, шо гече сёйлей туруп, шо гюнюнде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «وهو شهر أوله رحمة». Ол Рамазан ай алай айдыр, оьзюню аввалы рагьмат болгъан умматгъа. «وأوسطه مغفرة», ортасы Аллагьу Таала инсанланы гюнагьларындан гечмекге себеп болгъан. «وآخره عتق من النار», ахыры буса Аллагьу Таала мени умматымны отдан азат этеген айдыр деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта шу Рамазан айны гьакъында. «ومن خفف عن مملوك غفر الله له وأعتقه من النار». Оьзюню бир къолунда къулу болуп, къарабашы болуп, бир адамы болуп, оьзюню къолуна къарагъан ким шогъар енгиллик этди буса деп айта, Аллагьу Таала шол адамны жагьаннемни отундан азат этежек къыямат гюн деп айта. «واستكثروا فيه من أربع خصال». Шо Рамазан айны ичинде сиз дёрт затны кёп этигиз деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «خصلتين ترضون بهما ربكم». Эки зат, шо дёрт де затны экиси, оьзюню булан сиз сизин Есигиз яратгъан Аллагьу Тааланы рази этежексиз деп айтды дей. «وخصلتين لا غنى لكم عنهما». Эки зат буса, шо дёрт де затдан, оланы сиз юрютмесегиз, бир де этмесегиз чара ёкъ затлар деп айтды дей. Аллагь герексиз деп айтып айтды дей шо айны ичинде. Демек, къардашларым, муна гьана гьадис, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны билип къояйыкъ. Шо айны ичинде не затны охуса яхшы деп бола адамлар? Лап охуса яхшы затлар, Аллагьны рази этежек затлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине гёре, тавфикъ этсин Аллагь бизге де, бары да бусурманлагъа да шуну булан амал юрютмеге, къардашларым. Къыямат гюн болгъан заманда деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде. «وأراد الله بعبد خيرا». Аллагьу Таала оьзюню къулуна бир языкъсынма сююп, рагьму этме сююп, женнетге гийирме сююп, гечме сюйген заманда деп айта Аллагьу Таала. «أعطاه الله كتابه جهرا وقال له اقرأ سرا» деп айтып. Къычырып, муна паланны уланы палангъа китабы бериле тура деп къычырып, бар халкъны тергевюнде бакъдырып деп айта Аллагьу Таала. Деген заманда нечик охуй экен, не зат охуй экен шу китапны ичинде, не йимик яхшылыгъы бар экен, яхшылыкъ яни авур гелемикен, яхшы амаллары кёпмюкен, яман амаллары кёпмюкен деп айтып берип, ойлашып турагъан заманда, онда къардашлар, душман оьзюню китабын охута тура деп айтып, Аллагьу Таала айтажакъ деп айта ол адамгъа, ичинден охуп къой деп айтып. Китабынгны ичинден охуп къой деп айтып айтыр дей Аллагьу Таала. Тергевюнде бакъдыра бар халкъны. Бу тергевюнде неге бакъдыра Аллагьу Таала? Оьзю шу къулгъа бакъгъан якъдан нечик рагьмат эте турагъанын гёрсете. Оьзюню башгъа къуллары булан Аллагьу Таала. Ичинден охуп къой деп айта. «حتى لا يفضحه بين خلقه», халкъны арасында шу адамны биябур этмейим деп айтып. «فيقرأ كتابه سرا فلم يسمعه أحد». Оьзюню этген амаллары, гюнагьы бар буса да, яхшылыгъы бар буса да, ону ичинде бир Аллагь биле чи, не, къайсы оза, нечик экенин, нетгенин, Ичинден охуп къояр деп айта бу китабын. فيقول الملائكة، فتقول الملائكة, малайиклер айтар дей: إلهنا, Есибиз Аллагь, бу сенден болуп къалгъан яхшылыкъ бу адамдан алда этген бир де асси муъмин къуллагъа бирисине де ёкъ эди бу яхшылыкъ. Кёп уллу чомартлыкъ этип, муну рагьму этип къоя турасан чы бу къулунга деп айтып берип, сен ассилик этген къулларынга огъар мен азап бережекмен. فيقول سبحانه وتعالى, оьр болгъан, сыйлы болгъан Аллагьу Таала айтажакъ деп айта: гьей мени малайиклерим, мен дюньяда турагъан заманда бу мени къулуму ачлыкъ булан, сувсаплыкъ булан, исси гюнлени ичинде, Рамазан айны ичинде яллатгъан эдим. Мен айтгъанны этип, бу мени къулум сувсап да болуп, ач да болуп, исси гюнлени ичинде Рамазан айда ораза тутгъан эди. Бугюн нечакъы уллу гюнагьлары бар буса да, мен муну жагьаннемни оту булан яллатдырмасман, бир керен дюньяда яллатгъандан сонг деп айтып. Мен мундан гечдим, багъышладым, гюнагьларын тёкдюм, алда этген гюнагьларындан да, асиликлеринден де, وأنا الكريم المنان, ниъматлар береген чомарт болгъан Еси менмен деп айтып, Аллагьу Таала ораза тутгъанланы шо кюйде, енгил кюйде, оьзюню китабын ичинден охутгъан кюйде оьтгерип къояр деп айта, къардашлар. Аллагь ягъындагъы уллу чомартлыкъ гёресиз. Уллу сыйлылыкъ Аллагь ягъында бизге къаравулланагъан Аллагьу Таала береген. Кимни нечакъы гюнагьы бар, нечакъы асилик этген. Шу ерге бурулуп, мисал учун, бир эдепсиз гийинип къалгъан бусанг, бир адам къычырса, яда буса бир адам гёрюп къалмасын деп тез-тез яшынасан. Тангала къыямат гюн болгъан заманда бары да халкъланы, миллион, миллиард халкъланы арасында да Аллагьу Таала сени китабынгны охутагъан заманда гьеч зат яшынмагъан ону ичинде. Бир де унутулгъан ёкъ. Пропускать этилинген зат да ёкъ ону ичинде. Увагъы, уллусу булан, гиччиси булан, яшыртгъын этген гюнагьларынг, аси ишлеринг барысы да ачыкъ болуп охута турагъан заманда Аллагьу Таала сагъа ичинден охуп къой деп айтып айтажакъ. Ана шу сыйлы айланы ичинде ораза тутгъан себепли, къардашларым. Аллагь насип этсин, я Аллагь, шолай ниъматлар булан ниъматланмагъа бизге, къардашларым. Ан Абдиллагь ибни Аби Авфа айта: «نوم الصائم عبادة». Ораза тутгъан адамны юхламакълыгъы да Аллагь ягъында ибадатдыр деп айта. «وصمته تسبيح». Адам индемей, негьакъ затны сёйлемей турмакълыгъы да шу Рамазан айны ичинде тасбигьдир Аллагь ягъында деп айта. «وعمله مضاعف». Инсанны этген амаллары да савабы нече керенлер булан артадыр Рамазан айны ичинде. «ودعاؤه مستجاب». Аллагьу Таала этген дуаларына да жавап бередир Рамазан айны ичинде. «وذنبه مغفور». Этген гюнагьларына Аллагьу Таала Рамазан айны ичинде чаядыр деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалары, къардашларым. О саялы Рамазан айда гьаракат этмеге тарыкъбыз барыбыз да, сиз де, биз де Рамазан айны ичинде яхшы амалланы кёп этип. Рамазан айны ичиндеги яхшы амаллардан недир, къардашларым? Таравигь намазлагъа белсенмек. Гюндюзюнде ораза тутмакъ, гечелеринде къаст этип таравигьлагъа гелмек, къардашларым. Озокъда, ишге барагъанлар да бардыр, ишсиз заманда дурдур, кёп ишге бармайгъанлар да бар, ишге барса да чыныкъгъанлар да бар. Шу айны ичинде, къардашларым, сабанны чачып, урожайны жыягъан айдыр. О саялы гьаракат этейик шу Рамазан айны ичинде. Къалып къалмайыкъ, хантавлукъ этмейик. Яссы намазгъа, таравигьлагъа жыйылайыкъ, къардашларым. Гёресиз, таравигьлагъа жыйылгъан заманда нечик берекет бар, нечик савап бар. Яссы намазны жамаат булан къыласан, арасында дуалар этесен, ялбарасан Аллагьгъа. Тёлевлеринг тёлейсен, тёлевлери ёкълар таравигьлар къыласан. Шундан кёп акъчалар да берип, Саудовский Аравиягъа, Мадинагъа, Маккагъа адамлар умра къылмакъ учун, Рамазан айгъа попадаться этмек учун кёп акъчалар да чыгъарып барма сюе Рамазан айгъа деп айтып. Сагьатлар булан эретура, къардашларым, къиямул лайли деп айтып. Шуна алдыбызгъа гелип, къардашларым, таравигьлар къылагъангъа биз уялмайыкъ, таравигьлар къылагъангъа биз осаллыкъ этмейик. Къаст этейик, гьаракат этейик, шонда барып болмагъандан къайры, шунда сама ибадат этип, таравигьлагъа бираз белсенмеге къарайыкъ, къардашларым. Мисал учун, бир намазда 28 минут къалдыкъ бир керен. Гьали Мадинада намаз къылагъан заманда бир намазгъа почти ярым сагьат. Биз намаз къылдырагъан заманда мунда бир-эки аятлар да охуп, бираз арабызда олтургъанланы, уллулары бар, гиччилери бар, артыбызда эретургъанланы, къардашларым, намазгъа деп айтып берип, ойлаша туруп, гиччи-гиччи суралар булан нечик де оьтгермеге къаст этебиз. Неге? Артдагъыланы да ойлаша туруп. 28 минут намаз къыла туруп къалдыкъ, эки ракаатлыкъ, бир керен Саудовский Аравияда. Сююп барасан о заманда да. Бу йыл да бар эдик, онгай болгъан буса. Гёресиз, къардашларым, бу сагьат бираз пандемия деп айтып берип, онгай ёкъ. О саялы, къардашларым, Аллагьу Таала берген арив заман, яхшы айлар, сыйлы айлар, сыйлы ерлер, сыйлы межитлер. Боп-бош къоймайыкъ. Авул межитни къырыйындамысан, авул межитге бар. Уллу межитни къырыйындамысан, уллу межитге гел. Пайхаммар алайгьиссалам болмагъа къаст этейик. Рамазан ай да гелип оьзюню уьстюне, шо Рамазан айны ичинде оьзюню гюнагьларындан Аллагьу Таала гечип, жагьаннемни отундан азат этип къоярдай ибадат этип болмагъан адамлагъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам арив айтмагъан, къардашларым. О саялы Рамазан айны маънасы недир? Рамазан ай деген сёзню маънасы недир? إنما سمي رمضان لأنه يرمض الذنوب. Рамазан айгъа Рамазан ай деп айтып ат берилгендир, гюнагьланы яллатып, иритип битдирип къоягъан деген, къардашлар. Гюнагьланы яллатгъан заманда биз залим эретургъан уьй, яда буса агъачлыкъ, яда не зат, яллагъан заманда кюлге айландырып къоя. Шону йимик кюлге айландырып, иритип, яллатып, тёгюп, кафарат деп айта гюнагьланы Рамазан ай. Шо саялы Рамазан деген сёзню маънасы гюнагьланы яллатагъан, кафарат этеген деген маънадыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: إن ربكم يقول كل حسنة بعشر أمثالها. Гьар бир яхшылыкъ 10 керен артдыражакъ Аллагьу Таала деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. 10 керенден уруп, 700-ге ерли артдыражакъ деп айта Аллагьу Таала гьар бир яхшылыкъны оразадан къайры. Оразаны гьакъында Аллагьу Таала айта: والصوم لي وأنا أجزي به. Ораза мен учун тутулгъан ибадатдыр, огъар берилеген жазаны къайры гьеч малайик, инсан билмес деп айта Аллагьу Таала. والصوم جنة من النار. Ораза тутмакълыкъ деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, жагьаннемни отундан къутгъарагъан пердевдюр. Нечик бола гьали муна гьана уьй, артына чыкъма къоймай. Ондан сагъа гелеген янгур бар буса, ондан тиеген ел бар буса, сувукълукъ бар буса, от бар буса, ялын бар буса, шу там нечик алдынгда токътай буса, сени де жагьаннемде арасын бёлеген пердевдюр деп айта Рамазан айда ораза тутмакъ, къардашларым. Ораза тутгъан адамны авзундан гелеген ийис деп айта Аллагь ягъында мискни, женнетден чыкъгъан арив атир ийислерден эсе Аллагь ягъында абурлудур деп айта, сыйлыдыр деп айта. Сизин арагъызда биригиз, олар сагъа бир яман, эдепсиз сёйледи буса: «إني صائم، إني صائم, мен ораза тутгъанман, мен ораза тутгъанман, эришмейик, къояйыкъ гьали», — деп айтып берип, маслагьат ёл тутуп, сыпкъырып къой деп айта. Эришив бола-бола туруп, енгил кюйде къой деп айта. للصائم فرحتان. Ораза тутгъан адам, сув ичсенг, яда чай ичсенг, бир ашасанг, оразангны ачсанг, адамны гьали бир бечип турагъан бир терекге, яшыллыкъгъа сугъарып берген заманда нечик яшарып, арив тамурлары оьзю де чечекленип гетегенде йимик, инсанны ичине де ризкъы гирсе, Аллагь берген заманда, сав гюн узагъында ашамай тургъан адамгъа шу сююнюп гетегенде йимик, биринчи сююнч ораза ачмакълыкъны сююнчю деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. وفرحة حين يلقى ربه. Экинчи сююнч буса деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Есисине ёлукъгъан заманда ораза тутгъан адамгъа береген яхшылыкъланы гёрген заманда сююнеген сююнчдюр деп айтгъан. Сыйлы къардашларым, Аллагьу Таала тавфикъ этсин, гьаракат этмеге тарыкъбыз. Шу айны ичинде ибадатгъа берилип, ибадатгъа берилип, ибадатны юрютюп, къаст этегенлерден болмагъа тарыкъбыз. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь, къардашларым. Ораза тутмакълыкъны гетген жума гюн эсгерген эдик де, ай токъташагъанын, ону-муну. Ораза тутмакълыкъны гьар бир гьакъыл-балигъ болгъан, 15 йыл битген, ай, полноценный оьзюню гьакъылы булангъы, жинли болмагъан, авлия болмагъан адамгъа, 15 йыл битген адамгъа, савлугъу да бар адамгъа Аллагьу Таала борч этген ораза тутмагъа. Бусурман адам, ер юзюндеги нечесе миллион, нечесе миллиард халкъ бар буса, гьар бирине шо шартлар бар буса, 15 йыл да битген буса, гьакъыл-балигъ да болгъан буса, бир эмсиз аврувлардан аврумагъандан сонг, савлугъу бар адамгъа Аллагьу Таала борч этген, гючю етишеген адамгъа, барысына да бир йимик ораза тутмагъа, къардашларым. Амма оразаны бола-бола туруп бир гюн ачыкъ къойса, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде айтагъан кюйде, оьзюгер Аллагь берген енгиллиги де ёкъ. Къарт да тюгюл, авруву да ёкъ. Эрин لم يقضه صوم الدهر كله وإن صامه. Нечакъы савлай йыл гьёкюнчлюк этип, оьзю шону оразасын тутайым гьали, савабына етишейим гьали деп айтып берип, сав йыл ораза тутуп къойса да, шо бир гюн Рамазан айны ичинде пропускать этген оразасыны савабына етишмежек деп айта. Ону йимик, къардашларым, ораза тутмайгъан адамлагъа Аллагь ягъында къара къоркъувлар бар. Уллу къоркъувлар бар. يؤتى بالعبد يوم القيامة. Къыямат гюн болгъан заманда бир къулну гелтирежек деп айта. Сюйрей туруп, акъырта туруп гелтирежек деп айта. Ону бозлагъан чыдап болмай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «رجل من أمتي», мени умматымны бир адам бир тарчынлыкъгъа тюшген деп айтып, оьзю шогъар бир шапаатчы болмакъ учун, Аллагь ягъында тилеп, шондан гюнагьларындан гечдирмек учун, Аллагьгъа бурулуп къаражакъ деп айта. Ким экен шу деп айтып. Исси заман, сыйлы ай, аврувну заманы, аврувну тюгюл заманы деп айтып берип, иман, ягь, намус деген зат болма тарыкъ чы адамда. Я, Аллагьны законундан оьтюп, гьукуматны закону да бар. Рамазан айны ичинде ички сатмасын, башгъа пьянящий, башгъа затны сатмасын деп айтып берип, алкогольный затны деп айтып берип. Шу ягъаны боюнда шу ички булан, я, шоланы адамлары ёкъму? Бусурманлар тюгюлмю? О гечесинден аврувундан тутгъунчагъа токътамагъа тарыкъмы? Нече керен айтма тарыкъ, айтма тарыкъ, не къайдада айтма тарыкъ? Шолайлагъа бирдагъы керен айта турабыз. Юртну не точкасында бар буса, башгъа тюгюл. Сюйсе, ола бир керен шунда бирдагъы керен эсгерген эдим, къардашларым, мен. Бир де Рамазан ай тюгюл заманда гьарам. Анашалар, наркотиклер сатмакъ гьарам. Шу ички юрюлмесин деп айтып. Бу чу Рамазан ай. Аллагьу Таала гечмек учун берген ай. Биз ону кюлге булгъайбыз бу янгъа багъып. Бир 500 манат булан, бир зат булан гёрюп къалса, гелип тангаласына тыгъып алып гете ичине. Неге ярамай ягъадагъы тюкенлени милициялар тергеп турмагъа? Закон булан тергеп къаласын гьали. Йиберип къаласын бир-эки жагьилни, ички беремикен, сатамыкен деп айтып берип. Болмаймы закон салмагъа? Нечакъы да бола. Бу ерде сени бир ременинг салынмагъан буса, яда бир башгъа унутулуп бир страховка этилмеген буса, ба, виноват, штраф деп чыгъалар. О саялы закон оьзюню законун этсин. Рамазан айны ичинде талап эте турабыз. Токътатсын ягъада ичкини де, токътатсын башгъа ерлерде, юртну ичинде ички бар буса да, оьзлени ишин юрютсюн правоохранительный органлар. Къардашларым, олай болуп да, не болуп да, шу Рамазан айны ичинде кафелер, ресторанлар, столовойлар ва тазият болуп къалып, гюндюзюнде аш салмакъ деген затланы, шуланы барысын да гесип токътатмагъа тарыкъ. Рамазан айны ичинде сагъа бир къонакъ гелип къалды буса, сюйсе о аврувлу адам болсун, сюйсе аврумайгъан адам болсун, яда сен бир авлагъа барып къалдынг буса, оланы ашында сен ортакъчылыкъ этме де ярамайсан, гелгенге де аш салма да ярамайсан. Бусурман адам тюгюл, капир адамгъа да. О саялы столовойлар, кафелер бу заманда ахшамгъа яда ахшам ачажакъгъа, ахшамгъы заказлагъа ишлемеге тарыкъ. Бусурман адам шулай кафелени къурмагъа ярамай. Гюндюзюнде аш-сув салма да ярамай, тазиятларда тем более. Адамны атындан этилеген садагъа гьарисине сен жаваплысан. Тюз ёлгъа харжландымы, терс ёлгъа харжландымы деп айтып берип. Гюндюзюнде, гелигиз, къардашларым, мунда къалагъан бирев де ёкъ. Кимни оьлюсю болуп къалса да, гюндюзюнде шу аш-сув салмакъ деген затны битдирмеге тарыкъ. Гече нечакъы да ашат, ораза ачагъан заманда. Эртен шагьарда нечакъы да ашат адамынг, токътап турагъан ювукъ къардашынг. Амма, къардашларым, шу гюндюзюнде шу кафелерде, тазиятларда, башгъа ерлерде аш бермекни, гелген къонакъгъа, ораза тюгюл эди о деп айтып, ораза тюгюл, оьзюню гюнагьы о. Ону уьстевюне сен аш-сув да салып, огъар дагъы да гюнагь къазанма тарыкъмысан? Шулай затлардан не бола, къардашларым, сакъ турайыкъ барыбыз да. Аллагь тавфикъ этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала айтгъан ёлларда юрюмеге, Рамазан айны эдебин тутагъанлардан этмеге, шу айны ичинде гюнагьлардан чайылып, таза болуп чыкъмагъа барыбызгъа да, бары да бусурманлагъа да Аллагьу Таала.